Bonswar tou dimoun e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Zedi le 20 Oktob. Nou konmans nouvel parey labitid avek bann gran tit. Logmantasyon saler pour tou travayer apartir lannen prosenn, sitiasyon pei ki pe amelyore ekonomikman e lalit kont drog ki pe aport fri, sa i serten bann size ki Prezidan Wavel Ramkalawan i koz lo la dan son diskour devan Lasanble Nasyonal. En diskour ki pe koensid avek son 2 an dan lofis konman Prezidan Larepiblik. Sesyon ki bann manm lopozisyon US pa'n asiste, pour rezon ki dirizan lopozisyon Sebastien Pillay i dir Lasanble pa sa landrwa ideal pour Prezidan vin fer son diskour pour son 24 mwan dan lofis. Lo son kote, Depite Speaker dan Lasanble Nasyonal i dir ki labsans US i en mank respe pour sa lenstitisyon. Touzour dan nouvel, louvertir ofisyel 37yenm Festival Kreol pe fer la dan Sant Konferans Enternasyonal. Stasyon Resers Lagrikiltir Anse Boileau i ofisyelman ganny son nouvo batiman kot tou travayer resers Departman Lagrikiltir pou aprezan baze. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Pou annan en logmantasyon saler pour tou travayer apartir lannen prosenn, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir sa dan en diskour ki in fer devan Lasanble Nasyonal ki'n fek terminen en pti pe letan pase. In fer son diskour a lokazyon 2 an dan lofis konman Prezidan Larepiblik, en sesyon ki bann manm lopozisyon parti US pa'n asiste. Mon anvi dir avek Seselwa ki akoz nou'n fer byen, sa soulazman tanporer ki nou ti donnen, lannen prosenn i pou vin permanan. Lannen prosenn, lannen prosenn i pou annan en logmantasyon lapey, e sa logmantasyon lapey i pou plis ki sa 500 roupi tanporer ki nou'n donn zot pandan sa lannen. Pep Seselwa, mon anvi ankor enn fwa adres sa size kou lavi. Ankor enn fwa, se bann size ki tous nou tou. E la mon anvi fer en lapel ozordi avek Seselwa li menm, pour dir avek Seselwa, annou aret touy nou frer ek nou ser, e apre plennyen ki pou dir kou lavi i o. I annan bokou lenstans kot se nou menm nou ki fer kou lavi monte. E mon anvi osi fer en lapel avek bann marsan, spesyalman bann ki aste avek STC, e sa semenn sa SI in ganny pase la devan Lasanble, lo maximum retail price. Mon anvi dir avek bann marsan, silvouple, zot osi tou, montre ki pou dir zot pe partisip dan lavi Sesel, e ki zot, zot pa pe zis sey ranpli zot pos o pli vit posib avek plis larzan, me ki zot osi zot anvi war lepep Seselwa ganny en meyer lavi. E mon Prezidan Ramkalawan in osi koz lo lalit kont drog ki dir pe anmenn rezilta, me anmenmtan in koz kont bann lensidan vyolans ki sa pe anmennen dan sosyete. In dir sa i en lalit ki in dedye dan son prezidans pour li anmennen. Prezidan ti sirtou felisit lafors lapolis, lafors defans ek lezot dimoun ki pe ede anmenn en bon lalit kont sa fleo. Dan sa dernyen mwan, nou estimen ki nou'n kapab anpes plis ki 200 kilo drog rantre dan nou pei. E sa, nou'n kapab fer li atraver loperasyon lo lanmer, nou'n kapab fer li atraver loperasyon lo erport, e nou'n kapab osi fer li dan bann loperasyon ki pe kontinyelman arive dan tou bann kwen nou pei. Sa bann loperasyon pou kontinyen, e zot pou kontinyen avek bokou plis lelan pour nou kapab protez nou bann zenn kont sa fleo. E pli boner mon'n ganny demande en kestyon dan en progranm ki dir avek mwan, be konmsi i resanble zis bann pti pwason ki pe ganny tyonbo, bann gro pwason pe sape. E mon larepons sete, malerezman, bann gro pwason i annan bann makro ki vey zot, bann pti pwason sa makro, ki pe protez zot, e alor zot kapab pase. Me selman, mon kontan pou dir ki gro pwason osi tou in konmans pri dan sa lasenn ki nou'n mete pandan sa dernyen 2 an, e nou pou kontinyen. An menm tan osi, petet sa kiltir drog in anmenn en kiltir vyolans ki nou pa abitye avek. E mwan sa i trakas mwan en kantite. Ozordi letan ou tande en dimoun lekor in ganny ranmase lo lans, letan ou tande i annan lager dan kominote, e dimoun pe lager konmsi ou a krwar bann zimaz, ou pa pe regard Sesel, ou pe regard en lot pei kot dimoun i ankor servi bann metod barbar pour zot rezoud zot difikilte. Letan ou aprann ki bann zanfan pe ganny kidnap, letan ou aprann ki serten dimoun pe menas lezot, tousala se bann keksoz ki pa dan nou kiltir, pa nou sa, parey nou dir, pa Seselwa sa. Alors, mon demande ankor enn fwa ki Seselwa, annou adopte sa kiltir lape. E Prezidan Ramkalawan in dir ki Sesel e pep Seselwa i devret fyer e annan tou rezon pour selebre. In dir ki zot devret fyer pour annan en gouvernman ki partaz tou benefis ki i fer avek popilasyon e ki pei i lo bon semen ekonomikman. Seselwa i bezwen fyer ki zot annan en gouvernman ki pa gard larises ki pei i prodwi pour li menm, ki pa partaz sa larises zis antre serten zanmi, me a tou moman nou retourn bann benefis atraver nou bann plan avek lepep Seselwa. E ki nou'n war, espesyalman pandan sa dernyen lannen, letan pei in konmans fer byen, nou'n bouze pour sorti donn enn de etidyan en goute lo dedicated fund pour nou donn tou zanfan, tou zanfan dan lekol primer, breakfast ek dezennen. Tou zanfan dan lekol segonder, breakfast, e bann ki dan bezwen, lunch sorti dan dedicated fund. Nou'n kapab donn en rediksyon lo bil elektrisite. Nou'n kapab donn dimoun en soulazman tanporer 500 roupi. Nou'n kapab sanz bann weights ki ganny servi, bann sistenm ki ganny servi pour welfare, pour donn nou dimoun en pli bon lasistans. Nou'n kapab redwir kou fuel, kou benzin lo laponp, e nou'n kapab osi pa ogmant tarif elektrisite. Nou'n kapab, parey nou pe fer sa lannen, donn en 13yenm mwan. Nou'n kapab asiste bann dimoun ki annan bann bato kargo ant Mahé, bann dimoun Praslin ek La Digue, nou'n kapab donn zot en konsesyon fuel e nou'n kapab osi mentenir pri komodite lo en nivo ki akseptab, e sa pa zis pour Mahé, me osi pour Praslin avek La Digue. Se sa, sa enn de legzanp kot tou benefis ki nou lekonomi i fer, tou progre ki nou fer, nou pas li avek nou pep, akoz finalman nou, nou en gouvernman ki pe travay pour son pep, pour asire ki son pep i ganny li en meyer lavi, e se pour sa rezon ki nou akonpanny nou pep dan tou moman e dan tou staz son devlopman. Letan mon tann politik palto, mon dir, be kisisa sa? Kot pou anmenn nou sa? Kote nou pou ale avek sa? Letan ou konpar avek konstriksyon ki nou pe fer, letan ou konpar avek ledikasyon, avek lasante ki nou pe donn nou pep. Letan nou Minis Finans i dir avek nou ki nou lekonomi in grandi par 10.6%, tandis ki bann lezot gran lekonomi dan lemonn, zot pe anrezistre en growth of 3% oubyen mwens. Letan nou aprann ki lenflasyon lo nivo mondyal i ant 7 a 10%, me ki nou Sesel, lenflasyon i anviron 3%. Se sa ki mon dir avek Seselwa. Annou pa les nou ganny distrer. Annou reste focused a tou moman e met nou, prepar nou pour okenn evantyalite. E se sa osi ki sa gouvernman i fer. Depite Speaker dan Lasanble Nasyonal, Gervais Henrie, in dir ki i dezapwente avek labsans bann manm US, vi ki ti en zour travay e ki zot ti konnen depi avan. Nou dezapwente avek labsans lopozisyon, me nou pa sirprann. Akoz nou krwar pour dir nou annan en lopozisyon ozordi ki i pa pe reflesir lanpler sitiasyon ki nou ladan. Nou'n pas dan COVID, la nou dan sa peryod post-COVID, kot i bezwen bann lenstitisyon anvoy en mesaz pozitiv pour pei, kot nou bezwen ini dan sa traze pour nou sorti dan sa sitiasyon, nou bezwen tyonbo lanmen kanmarad, akoz lekonomi sa pei, i pa pour en parti politik tousel, me i pour toulede. E mwan mon pe dir sa, konman mon pe retir leson lo kote nou sorti konman en parti ki ti dan lopozisyon. Zanmen nou'n pran bann pozisyon parey. Ler Sesel in pas dan sitiasyon piratri an 2010, 2011, ler Sesel ti pas dan kriz ekonomik an rezilta sa sitiasyon dan lemonn an 2008, nou ti debout akote gouvernman pour soutenir Sesel avek Seselwa. E la nou dan en peryod kot nou pe koz prodiktivite, kot nou pe dir ek Seselwa debourye pour zot kapab ganny zot 100% 13enm mwan lapey. Nou war lopozisyon, li, en zour travay, i deside reste dan lakour, be zot pa pe anvoy mesaz ki nou pe oule. Nou Seselwa, i konpran, nou bezwen konman en lenstitisyon serye, lead by example. Eski lopozisyon in averti Lasanble, in averti lofis Speaker ou Deputy Speaker ki zot pa pe attend ozordi? Non, ditou. Mon kapab konfirmen pour dir i napa en absence note ki zot in fer okouran sekretarya ouswa lofis Speaker. I ti en zour travay ki ABC in konnen depi semenn pase. Speaker pa ti dan pei, mon ki ti chair ABC. Nou ti konnen pour dir pandan sa sitting. Mon krwar zot motif pour pa vini ozordi se ki zot krwar zot pe fer LDS ditor, akoz la nou dan nou semenn selebrasyon 2 an laviktwar ki nou pa'n selebre nou depi ler nou'n ganny laviktwar an Oktob 2020. Me bliy sa, akoz nou viktwar politik pour le 21, 22, 23. Ozordi, Prezidan Larepiblik, ki Sef Deta Sesel, ti anvi adres pep Seselwa lo bann progre e defi ki pei pe fer 24 mwan depi ki'n dan lofis. So, i ti en levennman Leta. E lopozisyon ti dwatet la konman en lorgann Sesel, parski lopozisyon i ganny rekonnet dan Konstitisyon pei. So, zot annan en fonksyon ofisyel e ki zot ti'n merit vin travay ozordi. Me ki zot in fer, se ki bann boug in sov travay. Pour mwan, this is how mon get li. E dan en moman kot nou pe koz prodiktivite, i pa akseptab e i pa en bon legzanp ditou. Eski zot larzan pou ganny koupe, etsetera? Sertennman, i en desizyon ki Speaker, dan son kapasite konman sef nou lenstitisyon, pou pran. Mon pa pou sirprann si i pran en desizyon konman koup saler, akoz i ti en zour travay ki nou tou nou ti merit la, me sa desizyon i reste dan son lanmen. E parey nou'n dir pli boner, bann manm lopozisyon US pa'n asiste sa sesyon Lasanble. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, i dir ki Lasanble pa sa landrwa ideal pour Prezidan vin fer son diskour pour son 24enm mwan dan lofis. Nou pou pas lo son deklarasyon en pe pli tar dan bilten. Manm piblik e bann etidyan lekol segonder pe ganny sans aprann plis lo sekter aquaculture atraver vizit ki zot pe fer kot fasilite broodstock e karantenn Providence. Sa seri vizit ki pe fer pour 2 semenn i aktivite prensipal ki sa departman pe fer dan kad selebrasyon en an depi ki sekter aquaculture ti ofisyelman lanse dan pei. Bomaten, se en group etidyan sorti lekol segonder Perseverance e Beau Vallon ki ti ganny sans vizit sa fasilite. Ti osi annan en group manm Lasanble Nasyonal ki ti laba. Ti annan tou 12 etidyan sorti lekol segonder Perseverance ki ti'n vin vizit fasilite aquaculture Providence bomaten. Apre ki zot in fer antre zot non dan liv, group ti separ an de. E la de travayer sa fasilite, Davis Monti e Calvin Horner, ti diriz sak group kot bann diferan pwen sa fasilite. Vizit ti konmans zis akote, pli o bor lanmer, pour vwar kote sa fasilite i ganny son delo. Delo i ganny ponpe dan nou sistenm, akoz i konmans ek delo sale, si napa delo sale, napa pwason, napa zannimo, ok? So nou ponp delo sale ki pa lo sirfas, akoz lo sirfas, ou konnen ki lo sirfas, tou keksoz ki pli leze ki delo, delo sale i flote. So, si okenn delwil, okenn polisyon delo, i pou flote delo sale. Apre ki delo i ganny ponpe sorti dan lanmer, i ganny filtre atraver bann masin spesyal pour retir bakteri e parazit ki kapab move pour bann lespes pwason kot sa fasilite. Apre swiv prosedir, kouver soulye avek plastik pour pa anmenn labou e salte, sa bann etidyan ti kapab antre anndan kot sa fasilite, landrwa kot zot ti pe espere pour vwar. La zot ti vwar apepre en dizenn basen avek diferan lespes pwason, parey karp, vyey goni, karang, zob e lezot. Anndan, se en lot travayer, Steve Gappy, ki ti pe eksplik sa bann etidyan ki mannyer elevaz sa bann pwason i ganny fer. Zot ganny feed parey pellets, mako ki nou koupe. Apre en ler oubyen san zot daret aswar, nou melanz toulede ansanm. So nou fer parey en pe sashimi, nou kraz kraz li, apre nou melanz pellet avek mako ansanm, nou donn zot pti git. Apre annan sardin as well. Sa group etidyan sorti lekol segonder Perseverance in byen apresye sa vizit, kot zot in kapab ganny en pli bon lide kisisa aquaculture, en size ki zot in konmans aprann lo la dan lekol. In ed mwan konn en pe keksoz lo aquaculture, epi in ed mwan ganny konpran ki konbyen kilo bann pwason i grandi tou le mwan ouswa year. Mon'n war li interesting, epi in ed mwan pour mwan konn en pe lo bann pwason, akoz annan ler al lo lans, sa vit, you know, lapes zot. Selman la mon pa tro sure mon anvi lapes zot bokou. Ki keksoz pli enteresan ki ou'n vwar isi? Mannyer bann pwason zot ponn en ta dize, epi mannyer zot akte kanmarad. Apre sa group etidyan, bann manm Lasanble Nasyonal osi ti vizit sa fasilite. La zot osi zot ti ganny menm sans vwar pour zot menm kwa ki ganny fer laba e osi ganny plis leklersisman lo sa sekter an zeneral. Ou kapab trouv pti pti, parey ou war laba, ou trouv en bon nouvo pwason ki pti pti. I pran letan pour li grandi, pour li ariv sexual maturity. Depan lespes, pa i vye, spesyalman vye. I kapab pran 15 to 25 years. Sa vizit nou'n war li tre, tre enteresan, parski sa lendistri aquaculture, swa mariculture, i en keksoz ki nou siport ki Sesel i al ladan. So, konman bann manm Lasanble, i enportan ki nou konpran son lasyans, son bann teknik, bann sipor ki sa lendistri i bezwen. So, nou'n vini pour nou vwar pour nou menm, pour ki alor, konman manm Lasanble, nou kapab siport swa bann polisi ouswa lenvestisman ki Leta i le met dan sa sekter pour fer li agrandi. Sa seri vizit ki'n konmanse depi Mardi pou ganny fer pour 2 semenn, kot la etidyan sorti lezot lekol e manm piblik pou kapab vizit sa fasilite. Asistan manager Departman Aquaculture kot SFA, Veronica Usis, i dir ki sa port ouver i aktivite prensipal ki sa departman pe fer dan kad selebrasyon en an depi ki sekter aquaculture ti ofisyelman lanse dan pei. Nou annan sa ki nou apel education awareness campaign ki nou pe fer, i annan de trwa lannen la, kot nou pe edik dimoun lo kisisa aquaculture. Petet lo konmansman, bokou dimoun pa ti tro ganny konpran kisisa aquaculture e ki mannyer i marse. So, nou pe kontinyen sa ledikasyon kot nou eksplik dimoun kisisa aquaculture, ki annan ladan, ki bann diferan louvraz ki annan ladan. Sirtou nou pe target en kantite bann zanfan pour zot kapab konnen ki bann louvraz ki vin avek, pour zot kapab mazin lo en karyer ladan. So, ler annan ler ou eksplik en keksoz, dimoun i konpran li dan en fason, me ler zot vin vizite, zot war li avek zot lizye, zot konpran li pli byen dan en lot fason. So, sa akoz nou pe fer sa port ouver. Nou ekspekte ki bokou etidyan i montre lentere, akoz nou'n ale dan lekol, nou fer kantite sesyon dan bann lekol, nou al dan diferan lekol, nou'n al antye Mahé, nou annan Praslin, La Digue, selman nou fer li plizoumwen pour segonder. Me selman si i annan dimoun ki anvi nou vin primer osi, nou kapab ale. Me selman zanmen nou'n fer zot vin vizite. Nou, nou rakont zot, nou eksplik zot, nou montre zot video. Me ler zot vin la, zot kapab war li dan en lot fason, la zot konpran li en pti pe pli byen. Touzour avek bi ankouraz plis etidyan pour devlop en lentere dan sa sekter, sa departman i osi akeyir bann etidyan Liniversite Sesel ki vin fer zot tesis, etidyan Lakademi Maritim ki vin swiv parti zot progranm letid laba, e i menm annan etidyan sorti dan bann lekol segonder ki vin travay kot sa fasilite pandan vakans. E parey nou'n dir pli boner, nou retourn lo sesyon Lasanble ozordi, bann manm lopozisyon ki pa'n asiste sa sesyon. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, i dir ki Lasanble pa sa landrwa ideal pour Prezidan vin fer son diskour pour son 24 mwan dan lofis. Nou labsans i baze lo trwa pwen prensipal. Premye pwen, se lefe ki sa diskour pe ganny fer dan Lasanble Nasyonal e nou pa pe kapab donn en larepons pour sa diskour. E la, petet kot bann press conference United Seychelles ki ti live, ti ava en bon keksoz, akoz la nou ti a kapab donn en reaksyon, at least, me la nou pe ganny sans fer zis en pti interview pour mon kapab donn en reaksyon. Dezyenmman, sa diskour in vin en diskour propagann. Ler nou tou nou'n ekoute, in menm annan bann latak vize ver lopozisyon. Me mon krwar si en diskour koumsa ti pou ganny fer, ti ava meyer ki Prezidan ti'n fer li State House. Kot i sef deta, i ti ava fer son diskour State House pour li koz lo son propagann, son gouvernman. E trwazyenmman, mon krwar nou dezapwente avek lafason ki gouvernman i fer, sirtou ler i koz lo bann problenm ki pe pase dan pei, kot en zour nou annan problenm, en lot zour nou napa problenm, en zour nou lekonomi pe fer byen, lot zour nou lekonomi nou bezwen manage li. Konmsi sa petet lenkonpetans, mon krwar, ki souvandfwa pe ganny eksplike atraver blanm Seselwa ler keksoz pa pe marse, me pran laglwar pour tou keksoz ki pe marse. Zot labsans pour serten dimoun, i ganny vwar konman en siny mank respe. Mon pa krwar i en siny mank respe. Mon krwar plito i en siny ki nou pe montre nou fason war keksoz. Nou pe montre ki lademokrasi Sesel nou bezwen viv li. Prezidan in ganny plis ki 1 erdtan pour eksprim son lekor. Me nou, en live press conference pour nou reponn bann keksoz ki Prezidan i dir, nou pa kapab. Dan Lasanble nou kapab reponn speech State of the Nation, son mesaz lo State of the Nation. Nou kapab reponn speech bidze. E menm dan Lasanble nou pe konmans vwar serten fason fer kot i annan en kontrol ki pe ganny mete lo bann manm. E la, ler ou pe dir mwan ki pou annan en diskour, en mesaz 24 mwan, ki nou pa pou kapab reponn, e ki nou, nou pou zis vini pour asize, pour ekoute, ekout bann propagann ki gouvernman i le kontinyen repete, e i krwar ler i fer repetisyon sa propagann i ava ed li. Mon krwar ki nou pe lans en mesaz avek gouvernman. Vin pli serye, e annou vreman viv sa demokrasi. Eski zot in notifye Speaker pour dir zot pa pou la ozordi vi ki en zour travay? Lasanble i travay de zour, Mardi avek Merkredi. Ozordi, nou ti ganny enformen ki Prezidan pe vin fer, nou pe fer en special sitting pour Prezidan vin kapab adres Lasanble. Admeton ki ti'n adres Lasanble e ti annan bann mesaz enportan pour popilasyon. Me ki mesaz enportan ki popilasyon in gannyen la? Nou'n tann koz lo en logmantasyon saler, ki pa'n kapab ganny dir konbyen saler pou vreman ogmante. Nou'n tann koz lo annou eskiz ladministrasyon, latet ladministrasyon, bann minis, pour pa reponn bann let, akoz si nou pous zot pour napa ladministrasyon, be si zot pa fer zot louvraz. E nou'n vwar sa dan Lasanble, kot plizyer fwa nou'n demann zot kestyon. Nou'n tann koz lo lasante, kot la nou admet ki i annan problenm dan Minister Lasante, me dan Lasanble, e menm dan nouvel, nou pas li en lot fason. So, eski ou, senserman, konman en Seselwa, ou krwar ki pour dir ler ou pe viv dan en pei demokratik, i bezwen annan en lavwa ki dir gouvernman, be tyonbo en kou, sa ki ou pe fer, i pa korek? E en pwen enportan, ler mon pe dir sa, bann alegasyon ki Prezidan in fer. Par egzanp, nou pa'n zanmen kont vaksen. Nou pa'n zanmen kont louvertir pei. Nou dir li fer li byen akoz i annan plizyer dimoun ki'n mor COVID. Si zot ranport laviktwar dan prosen eleksyon, eski ou ti pou kontan sa ki vin dan lopozisyon pa vin atenn letan zot Prezidan i vin adres Lasanble, akoz i pa prezidan en parti la, i prezidan pei? Mon war i drol ki medya pa pe pran sa ki Prezidan aktyel li menm in dir, ler bann prezidan, letan nou ti dan bann letan kot SPPF ti an mazorite dan Lasanble, kot i ti kont sa lapros servi Lasanble pour fer propagann. En mesaz 24 mwan i ganny fer State House. E bann prezidan United Seychelles i a fer zot mesaz State House avek tou respe ki nou Lasanble Nasyonal i devret gannyen, sa pe arive. Sa ki mon ti a kontan dir se ki gouvernman i bezwen aret zwe avek lepep Seselwa. Vin fran e dir Seselwa keksoz lo kwa ki pe pase. E en pwen kardinal, si ou dir nou, nou pe fer byen, 13yenm mwan saler pe vini pour bann travayer. Ou dir ou annan bidze pour pey tou travayer sekter piblik zot 13yenm mwan. Akfer ou anmenn en performance appraisal? Be pey sa bann dimoun zot 13yenm mwan saler. Ou pe koz lo logmantasyon. Dir nou konbyen larzan ou annan lentansyon ogmante. Konsey Minis in aprouv propozisyon bidze pour 2023. Sa ti pandan zot rankont ki ti fer yer ki Prezidan Ramkalawan ti dirize, kot zot in egzamin e aprouv plizyer polisi. Sonm ki Konsey Minis in aprouve i pros 10.5 bilyon roupi, sa i en pti pe plis ki 400 milyon roupi an plis ki bidze sa lannen. Sa prozedlwa propozisyon bidze pou pibliye dan Gazet Ofisyel avan ki Lasanble Nasyonal i diskit lo la. Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan prozedlwa 2022 konsernan polisi lo size bann lantrepriz piblik. Bi se ranforsi travay Komisyon Sirveyans Lantrepriz Piblik pour asir en sekter lantrepriz piblik soutenab e kree larises pour bann ki annan par ladan. In osi aprouv nouvo stratezi nasyonal lantreprenarya pour siport laspirasyon ki Sesel i annan en lekonomi ki baze lo konesans, teknolozi e linovasyon. In osi aprouv lentrodiksyon nouvo kod pour labwason alkolize dan kann. Avan ti annan kod zis pour labyer dan kann, me aprezan i pou osi aplik pour lezot labwason tel ki diven dan kann. Konsey Minis in osi konsider bann desen e striktir pour ronpwen Bois de Rose, Ile du Port, kot Airport e Roche Caiman. Sa i vin apre ki Minister Transpor ti envit bann artis, etidyan lar e lezot dimoun an zeneral pour propoz lide e konsep lo bann striktir ki kapab ganny plase dan sa bann ronpwen. Konsey Minis in propoze ki sa bann desen striktir i ganny prezante devan manm piblik pour fer zot komanter e okenn sizesyon. Departman Lagrikiltir in fer trwa aktivite lo Praslin yer. Sa i tonm dan kad Lazournen Enternasyonal pour Manze. E zot a rapel ki tenm pour sa lannen i Pa kit personn deryer. Bann zofisye dan Departman Lagrikiltir ti konmans zot aktivite kot lekol primer Grand Anse Praslin. Kot la, bann zofisye ti fer en donasyon lekipman zarden parey lapel, pyos, rakor delo, bouret e kat kalite plan fri e diferan legren avek reprezantan sa trwa lekol gouvernman lo Praslin. Nou fer li kot lekol akoz zanfan i sa next zenerasyon. E nou pe koz lo tenm World Food Day pour sa lannen, i pa kit personn deryer, en meyer an prodiksyon, en meyer nitrisyon, e en meyer lavi pour tou, e en meyer lanvironnman. Setadir zot in anglob tou le kat ansanm pour ki nou kapab al ver delavan dan en fason soutenab avek devlopman lagrikiltir. E lo la nou koz en meyer lavi pour tou. E ler ou pe koz en meyer lavi pour tou, savedir en bon ladyet. Ti osi lokazyon pour zofisye lyezon pour Praslin, Vincent Cedras, e ladministrater distrik Grand Anse Praslin, Michael Jean-Louis, pour plant en plan fri. Direktris sa lekol, Lina Lesperance, i dir ki in byen apresye sa donasyon. Mon remersye Minister Lagrikiltir pour sa donasyon bomaten. Nou vreman apresye akoz nou bann zanfan pe look forward. Nou konnen pour dir nou bezwen devlop nou bann zanfan ki zot kapab annan zot prop zarden, menm dan lakour, kot lekol. E nou pei osi, nou a vin lotosifizans when it comes to manze. Manze. Idantifye konman en bezwen de baz. Trouve konman endispansab dan lavi okenn sirvivan. Klasifye dan plizyer group. Dimoun, zannimo e menm plant pa kapab viv san manze. Pour nou viv an bonn sante, nou napa swa. Swazir sa ki bon pour nou, fodre osi note ki manze i bezwen ganny konsonmen an moderasyon. Konman en zanfan, en repa balanse dan lazournen i pou sirman amelyor nou performans. Manz byen e nou lasante i garanti. Answit, zot ti al fer en prezantasyon bann fri e legim kot lakour bann dimoun aze Grand Anse, ki annan 10 dimoun aze ki pe reste laba. Sa i aktivite ki sa departman i fer tou le lannen, kot serten fermye i kontribye pour ki sa i vin en sikse. Lo non bann rezidan, nou le dir zot en gran mersi pour sa donasyon. Parey tou kou mon dir, en pti keksoz i en gran keksoz. Akoz vi ki nou tenm i nou fanmir, rasin nou leker, e nou'n war pour dir sa bann zanfan in aroz sa rasin leker pour li kontinyen filtre, pour fer zot zanfan reste touzour zanfan. Parey mon toultan dir, nou toultan met zot dan nou lapriyer, pour zot ganny sa bon rekolt, omwen pour nou ganny en pti bout ladan. Pour termin zot aktivite, zot ti zwenn avek serten fermye kot Lofis Lagrikiltir Amitie. Sa i pour montre sa bann fermye rezilta evalyasyon wit kalite tretman tomat e sis kalite tretman leti ki zot in plant anba shade house. Sa trial tomat ki nou pe fer la, i annan pour fer avek bann diferan varyete tomat ki nou pe evalye. Nou annan nou wit varyete, sa bann legren nou annan lo store. E sa ki nou anvi fer, se pour nou demontre ek bann fermye pour dir, pa ler ou war fermye pe fer zis en varyete tomat, me nou anvi ki zot fer lezot varyete. E la i lokazyon kot zot kapab war pour dir, be bann varyete ki nou annan la, i annan ki fer byen, i annan ki gro, i annan ki vin pli pti, me ki vin en kantite. Zot kapab get zot market e swazir en tomat ki fit zot market. En keksoz ki nou'n remarke sa lannen, tanperatir ti pli ba, nou ti santi bokou lafreser, e sa in fer ki nou'n obzerv en lefe direk lo nou bann tomat, ki ordinerman dan lepase nou'n tann bann fermye pe dir tomat pa tenir. I met fler, apre i tonbe, zot pa pe ganny bokou tomat, e sa ti en gran konsern. Me ki nou'n obzerve sa lannen, avek en tanperatir pli ba, tomat in tenir. Ordinerman nou abitye fer bann trial Mahé, lo stasyon resers, e ti annan bann konsern sorti Praslin, kot bann fermye i ti dir ek nou koumsa, be nou pa zanmen fer kot zot, zot pa kapab apresye bann rezilta ki nou pe fer. Alors, nou, nou'n deside prezan annan sa shade house, ki prezan nou kapab fer bann lese isi Praslin, kot bann fermye zot osi zot kapab apresye bann rezilta, akoz i pou kout nou bokou pli ser pour nou pran fermye pour anmenn Mahé pour vin get rezilta. La i obor stasyon ki prezan zot kapab pase pour zot war pour zot menm bann rezilta ler nou travay lo la. Sa bann aktivite in tonm dan kad Lazournen Enternasyonal pour Manze. Louvertir ofisyel 37yenm Festival Kreol pe fer la dan Sant Konferans Enternasyonal, ICCS, en seremoni ki'n konmanse depi 7h30. Parmi bann envite ti Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ek Vis Prezidan Ahmed Afif. Lasezon kreol in refleri. Da bougainvillea dan mon lespri. Ere avek bann melodi. Festival Kreol i sa randevou dan mwan Oktob pour selebre nou kiltir ek tradisyon atraver lanmizik, ladans, lakwizin ek langaz. E kat Seselwa in ganny onore pour zot kontribisyon pour promouvwar kiltir Seselwa. Se Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, ansanm avek Sekreter Zeneral Lenstiti Leritaz, Kiltir ek Lar, Msye David Andre, ki ti prezant trofe ek sertifika pour sa bann dimoun. Premye i Marietta Matombe, ki ti tre popiler, sirtou dan bann ladans Kantole. Marietta Matombe ti mor lannen pase, e se son fiy, Mariza Matombe, ki ti aksepte son trofe e sertifika. Apre, in annan santer byen renonmen, John Woods. Marcel Crea in osi ganny rekonnet pour son kontribisyon, me pour rezon lasante, i pa'n kapab vin sa seremoni. E son garson, Msye Eddie Crea, ki ti pran son trofe e sertifika. Lot dimoun ki'n ganny rekonnet pour travay ek kontribisyon pour promouvwar kiltir Seselwa i Madanm Jessie Freminot. Avan sa, Sekreter Zeneral Lenstiti Leritaz, Kiltir e Lar, Msye David Andre, ti fer en diskour kot in met lanfaz lo responsabilite sak Seselwa, pe enport lorizin, apartenans politik oubyen krwayans relizye, pour prezerv, transmet e promouvwar nou kiltir. Rapel nou byen ki malgre Sesel i okip en gran teritwar, i annan en pti pti popilasyon. Mon dir byen en pti pti popilasyon. Pour defann son kiltir, en latas enportan kot nou tou nou bezwen met nou zefor pour sovgard sa ki pour nou. Pour nou lepanouisman konman en pep, annou anrisi nou avek lezot kiltir. Me fodre pa ki nou les lezot kiltir vin en siklonn ki derasin sa ki pour nou. Mwan Oktob i osi mark selebrasyon premye laniverser kreasyon nouvo Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar. Bokou in ganny akonpli dan sa pti gin letan. E bokou zefor pe ganny fer pour ki nou pep i viv e valoriz nou kiltir e nou kreolite. Nou pe vwar en lanvironnman kiltirel dinamik lo nivo nasyonal e o nivo distrik ki pe ralye bann akter kiltirel pour fer avanse zot lar ek lartizana e permet sak Seselwa viv son kreolite e pran son kiltir dan son lanmen. Byensir, enn bann pli gran akonplisman se ki nou ladans tradisyonnel, nou moutya, in ganny enskri par l'UNESCO konman en patrimwann imateryel mondyal. A sa pwen, mon salye e remersye tou bann mizisyen, santer e defanser kiltir Seselwa pour gard moutya vivan. E an se moman la, bann envite pe swiv en spektak kiltirel ki apel Salvert. Sa i sa spektak ki ti fer Dubai letan Sesel ti partisip dan Expo. Sa spektak i konpri romans, bann diferan ladans kanmtole e osi en moutya. Annou al en pti kou ICCS pour vwar en pti pe ki mannyer sa pe ale. E vwala, sa ti en pti pe lanbyans ICCS kot seremoni louvertir ofisyel Festival Kreol pe deroule. Stasyon Resers Lagrikiltir Anse Boileau in ganny son nouvo batiman. Sa batiman pli gran e modern pe ranplas sa enn avan ki'n la pandan sa dernyen 40 an. I ti ouver ofisyelman par Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, Flavien Joubert, ansanm avek pli vye travayer sa stasyon, Pierre Young. Konstriksyon sa batiman ki'n konplete ver milye sa lannen in pran anviron en an e in kout anviron 9 milyon roupi e sa in finanse par gouvernman. Kontrakter ti en lakonpannyen Sinwa, lorizin Sinwa, Fury Construction. Son louvertir i koensid avek bann aktivite Lazournen Manze. Nouvo batiman resers kot Stasyon Resers Lagrikiltir Anse Boileau i sitye zis par lao batiman prensipal ki'n abrit bann fasilite resers pandan en kantite lannen. Batiman ansyen in la depi dan bann lannen 1970. E tar pandan bann menm lannen, i ti konmans servi konman stasyon formasyon pour bann fermye. Par kont, bann aktivite resers kot sa stasyon ti konmanse dan bann lannen 1990. Dapre Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Kevin Nancy, sa stasyon in konn kat direkter okour bann lannen ki'n pase, enkli li menm. Initially, research carried out mainly on vegetable crops, adaptability potential. The station also work in close collaboration with FAO to introduce fertilizer recommendation, which is still in use today. It also pioneered the introduction of new technologies through the Control Environment Unit, which addressed new technologies, including shade houses, micro sprinklers, fertigations, and drip irrigations. The section merged with Plant Genetic Resources, which was initially based at Grand Anse Mahé in 2008. The mandate of the section was adapted to include propagation and sales of tropical fruits and root crops. Through the Tropical Fruit Nursery and Root Crop Unit, Vegetable Evaluation Research Sections, or VERS, become crop sections to reflect its new mandate. Sete Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman, Flavien Joubert, ansanm avek travayer avek plis lannen servis kot sa sant, Pierre Young, ki ti ganny loner pour devwal plak komemoratif pour inogir sa nouvo batiman ki'n pran en an pour konplete. Agricultural research increases productivity and sustainability, and this remains a fundamental priority for the Agricultural Department, since it is a key factor which determines the potential of our smallholder farmers in meeting the food requirements of our country, improve income and livelihood, reduce vulnerability to external shocks, enhance economic growth. It develops and introduces new technologies, inputs and techniques for production and enhance resilience to emerging challenges. The success of this station has been the generation of new technologies, the facilitation of farmers' access to irrigation water, and recommendation for new varieties of crops, some of which are displayed right here in front of us. And also recommendations for pests, nutrients, and water management, and also it has helped in the collaboration with other stakeholders, both nationally and internationally. This has facilitated staff training both at the local and international level, such as with the IAEA, the International Atomic Energy Agency, fellowship, expert visits, Indian Ocean Commission regional collaborations for trials through the PRPV project, CIRAD projects for improvement of propagation methods, just to name a few. Minis ti osi dir swete ki avek sa nouvo batiman resers, i ava annan plis lenplikasyon fermye dan travay resers lagrikiltir, plis lentegrasyon bann etidyan Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir SIA, plis kontak avek bann lenstitisyon eksteryer isi Sesel e aletranze, e litilizasyon plis bann nouvo teknolozi e mekanizm ki pou amelyor lagrikiltir e byennet bann agrikilter. Msye Pierre Young ti zwenn sa sant an Out 1975 konman en travayer maintenance dan domenn sarpantye. Pandan sa 47 an ki'n lwayal avek sa sant, son bann skill in diversifye, kot in vin drayver bann gro masin parey trakter e lezot lo laferm, in responsab pour koup zerb e osi ede avek propagasyon e konservasyon gro manze. I ti osi ganny loner pour plant en pye fri bann legim parey zoranz, akote Minis ek Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir. Pierre pa ti pare pour koz avek nou lo kamera, me son parkour i parmi bann lenformasyon ki viziter i kapab swiv dan en legzibisyon dan nouvo batiman lo listwar ek aktivite stasyon resers. Nouvo batiman resers i annan en dizenn lasal avek 35 zofisye resers ki pe travay laba aktyelman. Ok, so i annan lofis pour tou nou bann diferan unit, ki enkli garson, resers, nou tropical fruit nursery, apre bann fasilite store pour nou, apre lofis pour admin, admin assistant. So, i plizoumwen pour en fasilite pour nou bann staff. So, pour ogmant en pe zot konfor, vi ki oparavan nou building ki nou ti annan avan ti en pe vye e ti en pe aze. So, nou ti annan nesesite pour nou pour nou renovate, pour nou fer nouvo fasilite ki koumsa nou staff i a kapab annan plis konfor e evantyelman prodwi plis, travay pli byen. E osi nou annan en conference room ki pou permet nou fer bann lesanz avek fermye, pour nou partaz nou bann rezilta resers en pe plis avek nou komite fermye. Nou espere ki sa fasilite ki la, ki nou gannyen ozordi, i ava ankouraz plis zenn pour zwenn sa sekter. Apard louvertir sa batiman, lezot aktivite ki ti annan Anse Boileau pour komemor sa lasemenn manze ti osi enkli vizit stasyon resers, sirtou laferm par manm piblik ek etidyan lekol, e osi lavant plant, legim ek gro manze par stasyon resers e osi lezot fermye dan lakominote. Bann aktivite ki ti atir en bon nonm dimoun. Zot a rapel ki lasosyasyon Cancer Concern ti'n lans lapel avek dimoun pour abiy an roz ozordi, an solidarite avek dimoun ki ganny kanser tete, vi ki sa mwan Oktob i mwan sansibilizasyon kanser tete. Taler kot sa vizit proze aquaculture, en keksoz zot ti'n kapab remarke, en keksoz ki ti vreman remarkab, se ki bann travayer sa departman ki ti la ozordi ti'n reponn sa lapel. Dan plas zot iniform triko ble, ozordi zot tou zot ti dan triko roz avek son mesaz lo deteksyon an solidarite avek enn zot travayer ki pe viv avek kanser. Nou annan staff SFA ki pe viv avek sa maladi, pa zis staff, me manm fanmir osi. So nou konman en departman, lide ti vin sorti kot nou bann teknisyen ki ti deside, zot ti apros nou, ti dir nou zot anvi nou fer en keksoz, e alor nou ti come up avek sa ki ozordi nou met nou triko, e nou osi annan en bwat donasyon ki nou pe met li dan sa de semenn ki dimoun pe vin vizit nou fasilite, kot nou kapab anmas donasyon pour enn nou staff ki pe viv avek sa maladi. Bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm lo SBC e bonswar.